Tamat pulo SMA, mintak kuliah, pitih dak ado. Ba kaka, eh. Padi abih dek mancik, patahunan dak manjadi. Aia dak masuak-masuak. Ba kaka, aia dak ado. Banda mutuah, banda mutuah. Dak ado juo aia taruih. Manembak. Lalaki manado lalu, lalok taruih. Ba kaka, yo. Assalamualaikum, dunsanak ambo sadonyo. Waalaikumsalam. Ba kaba kini tu? Banda kariang. Alhamdulillah. A kini nan dak sehat, dunsanak ambo? Onde, samo kito ko saku juo nan dak sehat, dak ado ha. Ba kaka ko, anak mintak kuliah, dak ado isinyo. Onde, laki disuruah mancari lalok di rumah, lalok di rumah. Manyo, manyo. Lalok dak pakai sarawa, pakai kain saruang. Anak batambah, batambah juo anak. Ba kaka, eh. Ah, ndak itu doh dunsanak ambo, ambo panggia lalu. Eh, lai tahu juo ambo ko kini ko? Ambo amak si Irap. Ah, kini anak ambo tu mintak kuliah. Ah, pitih ndak ado. Baa kaka lai. Nan laki dak bakarajo. Onde, yolah. Ah, dak kini, baitulah. Ambo panggialah kawan ambo ciek dulu. Kawan dari ketek. Walaupun muncuangnyo bantuak patuih, bantuaknyo balapui-lapui. Ah, nan kini ambo jo inyo tampek ka mangecek. Baida! Baida! Wai, Baida! Lima! Lima, lima, lima! Kau dari dulu tak kau pakak, kini ati kau nan pakak. Ado mangecek juo kau lah, Lima. Kini siko, kini ko, Lima. Kau ado ka bawah tu kau mancaliak, caliak rumah den. Agak sangkoi ni. Oke. Rame lah, Nek. Operasi, buang kau tu rame lai kadang. Batonang kau, Lima, batonang. Kau macam urang ka mancari laki juo kau, nampak dari tadi, Lima. Ah, bacarito lah kau. Ah, nan kini den mangecek ka kau, dek kau kawan den dari ketek, wah. Ah, den bacarito, si Irap, anak den nan lah tamat SMA tu, ah. Atu baa, Lima. Mintak kuliah inyo kini, pitih den dak ado, laki dak mancari. Onde Lima, ado ko Lima. Oh, Lima, ado ko kuliah, ado dak ado manjamin, Lima. Cini kau, yo. Laki kau jo karajo lalok-lalok jo. Main HP, main HP, Lima. Ado ko kuliah, ado ko Lima. Onde Lima, tu amak. Oh, amak awak lah tu, mak bagunjiang, saya taruih. Alah dek kau tu, ha. Ih, lah ado lai tek bagunjiang ko di siko. Ado lai tek dulu. Ih, ame tek, se makilau-kilau nampak dek awak yo. Eh, baru tahu kau dah, kecek kau kayo. Duduaklah tek, duduaklah tek. Ah, jadi, ado duit dulu kau dah. Duduaklah, Mak. Amak di sampiang besti, Amak, se lah, Mak. Tek, ha, jan gilo ka main. Eh, Tek. Oi, Tek. Jan gilo ka mangicek mode patuih indak barem se taruih. Ah, itu dari dulunyo. Oh, Mak. Mak, danga ambo dulu yo, Mak. Adek kau, adek kau mangecek lah. Amak yang cantik, baik hati, sayang ayah ambo. Danga dulu yo, Mak. Iyo. Buliah ambo masuak kuliah, Mak? Onde itu ka itu, jo dari dulu ko kecekan. Balaki lah kau lai. Ayo, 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 ayo. Lah tibo lo etek ko manyosong amak dan balaki-balaki. Anak tek se nak tamaik sekolah doh. Ai, jan mangecek jo ko, Lera. Oh, lah, lai, Tek. Etek danga ambo mangecek dulu, Tek. Oh, Tek. Etek lai tamat sekolah. Bunyi-bunyi kabanyo, Etek sampai kelas 3 SD nyo. Tu balaki jo urang nan paliang kayo. Etek, oh, Etek. Bodi Etek tu mah, Tek, dak gitar Spanyol, bantuak manjuluak jambu nampak Etek, ndak bisa den manambah kacomato doh, Tek. Dima digantuang, luruih je nyo, Tek. Ha, nampak, Tek, ko. Mancaliak, Tek. Ajalah nak kau ni mah. Iyo, Tek, den nan dituruikannyo, baa den nan disalinnyo dek anak den tu. Amuah lo Mak bakawan jo urang model tu. Caliak kaluang, eh. Amuah lah ka patah lieh, Mak. Dek, iko ni model kini lah, iko ni model. Oh, Tek. Asli tu, Tek. Lai dak imitasi. Pai, pai ameh, tingga basi. Oh, jan mangecek jo ko lima. Kalau dak omeh, dak komentasi, bata-bata. Caliak tu namo kau. Jadi kau lima. Ado pindah kuniangnyo ka tangan kau. Kau macam kau ado lima. Ndak usah lah diiyoan kecek etek tu lai, Mak. Kok lamo-lamo mode tu, Mamak? Paniang kapalo, Mak. Nah, kini Amak danga se ambo dulu yo, Mak. Ah, iko nan ka barakali ambo manyabuik. Buliah ambo kuliah, Mak. Suruahlah ayah tu, Mak, mancari pitih. Kok ndak lalok ka lalok karajo di rumah, anak marengek mintak pitih ndak dapek. Kini, Mamak, Lago pardo lo nampak, Mak. Godang paruik pado dado ayah tu, ah. Iyo, inyo dek mode tu, nyo dek lalok ka lalok jo labiah sarong banta dimakannyo. Kanai leper lo kecek etek. Ndak kanai leper doh, Tek. Makannyo lai tau dek, Tek. Apa? Eh, dagiang sakali, Tek. Tu 50, 500 itu, Tek. Ah, tensi, eh. Kau lah makan dagiang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beres banget ko. Oh, iko Mami ah. Etek, etek. Agak bagunjiang saketek. Etek, etek baju bada tu, sia namonyo? Eh, etek si itu, Mi, entah sia lah namo e. Etek bada kan? Ayo, mungkin mode tu caliak lah kaluang e. Asli, dah indak. Caliak-caliak iri, bah. Iri, bah. Tak ado ambo iri doh, Tek. Bisuak ambo cari laki nan paliang kayo mangalahan. Ah, iyo tu. Ayo, di mari tu den kecek ka kau lima. Aden cari laki nan kayo suruah jo anak kau balaki, kau suruah lo kuliah. Oh, Tek, alah lah, lai, Tek. Mangecek tarimo di patuik dak bareh. Ha. Oh, jadi kau nan mancacarian jodoh anak den tu, jo duda nan simpang tu. Iyo, iyo. Dak salasai kau tu. Nampak den lima patang ni, kecek kau kalau lupo lo dek kau lima. Oh, Tek. Buliah danga kawan ambo mangecek ka ambo saketek dulu, Tek. Saba dulu yo, Tek. Ah, jadi? Jadi, baa kecek amak, Irap tu, lai jadi awak kuliah? Jadi doh, Mi, ah. Baa tu nak jadi, tapi awak kan mandaftar lai. Ayah ambo dak do mancari pitih. Eh, saba yo. Ado solusi kini, cek tu. Apo tu, Mi, ah? Amak danga deh. Kini ko kuliah ndak paralu bayia-bayia doh, Mak. Onde, dari mano kau tahu? Ado jalur KIP. Ah, kan si Irap ko kuliah apo? Juara tu sekolah. Yo, juara kantuik, den. Mamak tu kuliah awak. Iyo lai ka bana tu yang go kecekan tu. Ah, iyo, tu di mana tu? Sok tahu. Salah nyorong saya taruih. Sok tahu etek ko. Apa tu, Mi? Kini ko ado linknyo bakirim ka Irap tadi. Baa ndak babaco-baco WA, ndak ado paket? Ndak ado paket ambo doh, Mi. Ah, nan ayah gilo ka lalok, mancari pitih lah indak, makan pancarian amak taruih. Amak sia mancari salamo ko nyo? Iyo, mangkonyo amak ambo ko makin hari makin pendek, dek bakurang sakarang. Alai, nan pendek karano kau dialog ko tinggi-tinggi. Kotok je lah jadi. Eh, jadi buka di siko, Tek. Malu bana amak ambo, Tek. Lai tahu ambo nyo, Tek, amak ambo barutang bareh sacantiang gitu, ha. Tapi ndak lo basabuik di siko doh, Tek. Rami umaik manonton, Tek. Rami, Tek. Jangan pala mato dah. Astagfirullah, ubek lah mato tu, Tek. Ameh lah gadang-gadang, Tek, ko. Mungkin dari sini ulang merah, nah, nah, nampak urang, ya. Mato tu tadi pakai, nampak urang sabalik dek kau tu, ah. Data sangkui dua lima, makanan buka. Oh, Tek, Etek manyindir ambo kini atau baa ko, Tek? Ada, ada. Batang iduang ambo yo ndak ado, Tek, tapi ndak lo digituan bana doh, Tek. Samo lah, Rap, samo lah, jaleh dah, Tek, kau macam ikut-ikut. Oh, Tek, oh, Tek, oh, Tek. Yo. Dangalah dulu di, Tek. Ambo mangecek sakali lai ka amak ambo di, Tek. Ah, jadi, tarik. Bak punyo, Mak. Ambo nak kuliah jo, Mak, tapi tidak ado baa solusi lai, Mak. Kalau lai iyo nan dikecekan dek si Mia tu, ah, kuliah lah kau, tapi kok pakai pitih saku den yo ndak ado doh, kuliah lah den dek kau. Yo, yo. Etek dulu di, Tek, dah mangecek samo Etek doh, Tek. Yo, bayia-bayia doh, malah awak nak pitih saku. Ado picayo lo, kalau lima ado picayo. Eh, Etek ko sok tahu. Kalau mode itu, kau kawanilah anak den ko pai mandaftar bisuak yo. Jadi, Mak, kami kan emang samo-samo kuliah, cowok kami di situ lo. Oh, iya. Jadi cowok dek kau. Anu dulu, Tek, jan laki-laki dulu dikaji, Tek. Ah, Mak, buliah kan, Mak, ambo mandaftar, Mak? Buliah, Nak. Oh, Mak ambo nan baik hati, iduiklah labiah lamo, banyak laki, banyak anak, murah rasaki, Mak. Ah, tahu, tahu. Tek, alah, Tek, mangecek tu, Tek. Daripado itu mah, Tek. Banyak kecek Etek dari tadi, mode patuih nak barem tu. Lai tahu Etek nan lagi viral kini ko? Oh, Tek, nan lagi viral kini ko mah, Tek. Patang upacara di Istana Kemerdekaan Indonesia tu mah, Tek. Lagu itu dibawaannyo, Tek. Lai tahu Etek namo judul lagunyo? Kalau inyo hits, Tek. Yo, apo namo lagunyo, Tek? Iyo, sabananyo, Tek. Iyo, bono, Tek. Iyo. Salah, Tek. Ndak tabaliak-baliak doh, Tek. Tabola-balek, Tek. Penyanyi Juan Reza. Ah, lai danga, Tek, Juan Reza. Bunyi kabanyo mah, Tek, penyanyi nan ceweknyo tu urang Batusangka ko lo bunyi kabanyo, Tek, ah. Nah, sia yo namonyo dek Tek? Diva Aurel. Ah, itunyo, Tek. Ndak tahu, ndak tahu kau. Ah, danga lah dek Tek. Tek, danga dulu yo, Tek. Yo. Lagi lah ambo mangecek saketek, Tek. Nah, kini baitu, Tek. Kalau iyo lai tahu yo, Tek, jo lagu itu. Cubo hoyakan lah lagu itu saketek dulu, Tek. Iyo,